Amen. Oratio Imperata, amang maherakon asin maugayon, minadulo kami sa imo, daraan sa muyang pangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus, na nagpupurisaw sa muya, asin nagbawin mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan, hilingya kami nin pagkamuot, asin huli kan sa iyong nakakaumay na kamot, irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan, baguan sa mong paglaom asin pakusugaan sa mong pagtubod. Namimibi kami sa imong giyahan, ang mga taong pinagkatiwalaan, na maghanapin bulong, asin mapundo ang pag-ulakit kaining helang. Nagpapasalamat kami sa imo, sa nahimong bakuna, na nangyari dahil sa giya kan sa iyong mga kamot. Bendisyoni ang samuyang pagingawa, na gamiton ining bakuna, na matapos na ang pandemya sa mong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan samuyang salud, na lugod pa man maglingkod sa mga naghihelang, na may mahusay na kaaraman siring man pagkaherak. Tawan sa inda ang maliksing pag-isip, asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagkasakit, na marahay man tulos, suruga ang mga nagaataman sa inda. Tawin kapahingaloan na deng kasagkoran ang gabos na nagadan, asin ranga sa mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya, sa panahon na inyong kadipisilan, na magingawa para sa karahayan kan gabos. Siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan, malampasan man lugod ining virus, huli kan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdala sa to sa konbersyon, asin kabanalan. Inigabo sinahagad niya mo, huli kay Jesucristong sa imong aki, nabubuhay asin naghahade, kaiba mo asin kan kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banalay na alin Diyos, hari pagpabayai ang samuyang mga kahagadan, asin mga pangaipo, alagad danin agawa kami, sa gabos sa kapahamakan, o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan ng mga naghihelang, ipamibi mo kami. San Jose, ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang sa mga puso, sa pagpasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako may nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami nagmaray na parataman kan sa imong linalang, day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan, natamanon an kinaaban, an kapalibutan nagasakit, huli kan sa mga salanggibo, asin ngunyan namamatayan mina, an padusang balik kan sa pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli kay ni, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin ipang mga natural na kalamidad. Di kami mabirikan kundi ikaw mamuto na Ama, sa imo kami nahagad ng kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayin mo kami magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señor de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Diyos maray na aga sa inugabos mga tugang. Ngunyan ikaw 27 Domingo, din ordinaryong panahon.
Pagiging dayupot, yan ang pinagtatauanin paghurup-hurup sa tungunya na Domingo. Ginagamit ang imahen kan relasyon kan mag-agom, tanganing sa tong maging pangarugan. Ang pagsaro sa pagkamot sa matrimonyo, nagtatayon kaugmahan, asin inisarong balaog na hali sa Diyos. Ang orihinal na plano kan kagurangnan sa kasal, iyo na pagsaroon ang lalaki asin babae, asin maging sarong hawak asin kalag. Ining katukdoan na ini, sarong pangapodan, nabuhayon asin patalubon ang bukasyon na igwa kita. Ninhulit takon sa sarigan sanaan sa diring kusog, mayon in matalubo asin mahimo. Siring sa pagiging dayupot in mag-agom, sinasadol kita ngunyan, kan sa tong pagiging dayupot ki Kristo. Isabay man yato sa misang ini nasa na intensyon. Pasalamat kan Bandola family, Dadet Yanson, Jose Penilius Jr. and family, Mirabenes family, Janeline Shoson, Ave Ramirez and family, Hesmundo family, Mr. and Mrs. Nelson Nolial and family, Calios Alcantara and Apen family, Marlon Guades and family, si Ringman para sa kapayngan kalag kan mga minasunod, Edwin Sr. kan Bandola family, asin para sa kabos na kalag, sa kahagadan kan Janson family, Froilan, ni Roseby Azupardo Cantara and family, Pilar, kan Azupardo Cantara and family, Roy Randolph, ni Babylin Palangka and family, Yumeriano, kan Akende family, Verna, kan Bilyasa family, Seriaco Jr. asin para sa kabos na kalag, sa kahagadan ni Daphne Garcia and family, Antonia, kan Dumopoy, Baliktar, and Vibar family, Nestor, kan Batong family, Charlemagne Joseph, ni Carlo Magno Diaz and family, Noemi, kan Puazo family, Ana, asin para sa kabos na kalag, sa kahagadan, kan Mirabenes family, Shotico Jr. asin para sa kabos na kalag, sa kahagadan, kan Malaw family, Rodolfo, Kenji, asin para sa kabos na kalag, sa kahagadan, kan Guades family, Arlene, kan Duran family, Bernie, ni Eduarda Lilaja, Elmer, ni Marisa Kapinpin and family, Philadelpho, asin Fatima, kan Año Nuevo, asin Remote family, Floro Sr., Esther, Vicente Sr., asin para sa kabos na kalag, sa kahagadan, kan Calyos and Andes family, Elegio, asin Susana, Mauro, Cesar, asin Edgar, kan Palyes, Ed Marbid family, asin ni Ferdinando, kan Estrada family. Banwaan ng Diyos ang tuwang selebrasyon, pamamang Reverend Father Pats Patanaw, matindog tabian gabosin sa rabay niyatong awiton, ang awit sa pagpuon. Magkamuot sa kagurangan, ang banwan sa iya, tinipunon yan. Umawon, asin sa mahon, ang Diyos ang mga ngignon. Umawon, awitan ang kagurangan, gabos na banwaan. Irukyaw sa bilog na kinaban, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na kaglalang. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu, Mga tugang Diyos marhay na aga po sa indo gabos, Diyos maray na agaman po, Padre. kasarabay kan mga intensyones na sa tuyang idinudulot sa laugay ning banal na misa, idulot naman mga tugang ining banal na selebrasyon bilang sa tuyang personal na
kapahayagan kan pag-omaw asin pagpasalamat sa satuyang mahal na Diyos sa padagos na pagtaw sa tuya kan mga biyaya kan mga grasya na kaipuhan ta sa satuyang buhay. Mga tugang tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, rumdumon asin pagsulsulan niya to an sa tuyang mga kasalan. Sa kapakumbabaan kan sa tuyang isip asin buot sa rabay niya tong sabihon, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa saindo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buot. Inuomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Pinapasalamatan mi ika, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kahalangkaw. Jesucristo kaibakan, Espiritu Santo. Sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan sagkod paman, na sa dakula mong karahayan, nalabi pa sa mga merito asing kamauotan kan mga nag-aarang, pabuluson mo sa muan sa imong pagkahera,
Tanganing patawadon mo an natatakutan kan konsensya, asin itao mo anday mahagad na pamibi. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sa enot na pagbasa, tinutukduan kita na ang kasal, sarong sagradong relasyon, asin ini nangangaipon in marhay na disposisyon, sa sarong babae asin lalaki, na nagmamaot na maging saro, sa ilarom kan pangataman, asin pagmangno kan kagurangnan. Pagbasa sa libro ni Henesis. Ang Diyos na kagurangnan nagsabi, bakong angay na ang lalaki daing kaiba, tatawan ko siya nin maninigong katabang. Hali sa daga, ginibo nin Diyos na kagurangnan, ang gabos na hayop sa lantad, asin ang gabos na gamgam sa langit. Ini ipinahiling sa lalaki, asin pinatawanin ngaran ang lambang saro. Ang gabos na hayop sa harong, gabos na gamgam sa langit, gabos na hayop sa lantad, minaranan lambang saro, alaga dai nakakua, nin katabang nasiring sa iya. Kaya ang lalaki, pinaturog nin Diyos, nakagurangnan, kinuahan nin sarong gusok, asin ini pinatos nin laman. Ginibo nin Diyos nakagurangnan na ining gusok na kinua sa lalaki, maging babae. Babae, ang ngaran sa iya. Ang lalaki nagsabi, ini tulang nin sakong tulang, laman nin sakong laman, babae ang ngaran niya. Huli tagikan sa lalaki. Ini ang dahilan kung daw, binabayaan kan lalaki ang sa iyang ama asin ina, asin minasaro sa iyang agom na babae, asin sa sindang duwa, nagiging sarong hawa. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Bendisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin satong buhay. Bendisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin satong buhay. Maugma ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, asin naglalakaw sa iyang dalan. Sa gibonin sa imong mga kamot, ika makakamhan, mapapasa imo, kaugmahan, asin kauswagan. Bendisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin satong buhay. An sa imong agom na babae, ubas na mabunga sa laog nin sa imong harong. An sa imong mga aking lalaki, palibot sa lamesa, kabaing sa mga sanga nin oliba. Bendisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin satong buhay. Tutuong paladan siling kaayan, an may pagkatakot sa kagurangnan. Bendisyonan ka nin kagurangnan, hali sa Siyon, sa gabos na aldaw nin sa imong buhay. Bendisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin satong buhay. Mahihiling mo ang mga aki nin mga aki mo sa maugmang Jerusalem. Sa Jerusalem, katuninungan. Bendisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin satong buhay. Sa ikaduwang pagbasa, sinasabi na ang Diyos na yaon sa persona ni Jesus, ipinapamidbid ang sa iyong pagkamuot, sa totoo asin personal na paagi. Sinasabi na kung mas mimidbidon, asin mas aakuon niya to ang pagkanitawo ni Kristo, mas magiging makusog ang satong pakikiibahan sa Diyos. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, si Jesus naginibong haruhababa sa mga angheles, nahihiling niya to, na kinoronahan nin kamurawayan asin kaumawan.
Huli sa grasya nin Dios, tinius niya ang kagadanan para sa kaligtasan nin gabos. Para sa Dios, asin huli sa Dios ang gabos. Buot niya na ang kadaklan kan sa iyang mga aki, madara sa kamurawayan. Kaya maninigo, napakabanalo niya, huli sa pagtios, ang lider na madara sa inda sa kaligtasan. Huli taan nagpapabanal asin ang pinapabanal, sindagabos saro sana ang ginikanan. Kaya dai ikasupog na sinda apudon na mga tugang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog pan gabo sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ikakagurang na ng dahalan asin buhay, ikaan katotohan. Buhay na daing kasagkoran itatao, sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Nagkapirang mga Fariseyos nagtaram asin naghapot sa pagtukso sa iya. Tugot daw sa lalaki na isubol an sa iyang agom. Si Jesus nagsimbag, ano ani pinagbubuot sa indo ni Moises? Nagsirimbag sinda, si Moises nagtugot na isubol an babae, taawanin kasuratan sa diborsyo. Si Jesus nagsabi sa inda, huli sa katagasanin sa indong puso, nagtugot si Moises alagad sa kapinuunan bakong siring kaiyan. Lalaki asin babae linalang nin Diyos ang tawo, kaya babayaan kan lalaki an sa iyang ama asin ina, asin makikisumaro sa iyang agom na babae. Sindang duwa magiging saro, kaya bakong duwa kundi saro sana. Kunsiring ang pinagsaro nin Diyos day pagsuwayon nin tawo. Kanyao na sinda sa harong ang mga disipulos naghapot giraray dapit sa bagay na ini. Sinimbag sinda ni Jesus, nakikisambay ang lalaking minasubol sa sadiring agom, asin minasaro sa agom nin iba. Siring man, nakikisambay ang babae na minasuway sa sadiring agom, asin minapaagom sa iba. Mga tugang, an marahay na bareta kan kagurangnan. Pangulong sa imo, Kristo. Sa giraray po, Diyos, marhay na aga sa indugabos mga tugang. Good morning po. Ngunya na panahon mga tugang, afuera po kan krisis na hinahampang ta, katakod kaining pandemya, kan COVID-19. Dakulon pa po kitang mga krisis asin mga kadipisilan na hinahampang sa satuyang pagkabuhay sa ibabaw kan kinaban na ini.
Kung personal na mga kadipisilan ng satuyang pag-uurunan, dakulon sana sa politikal, sa pagabot sa finansyal, asin sa sutuyang sosyal na pagkabuhay mga tugang, dakulon sanang mga kadipisilan ang satuyang nanunumpungan o na namamatean sa satuyang buhay. Sa laogan satuyang pamilya, dakulon na mga pagbalo ang hinahampang, asin katakod kan krisis na hinahampang kan mga pamilya sa ngunya na panahon, saro digdi mga tugang, iyo ang pagsuruhayan o pagburulagan kan mag-agom. Ninhuli ka ini, dakol na mga pamilya ang nararaot. Dakol na mga aki ang nagdadakula na wara ang presensya kan sa indang mga magurang, ninhuli ta nagsuruhayan o nagburulagan na. Kaya nga ni mga tugang sa saindang pagdakula, ining mga aki na produkto kan mga broken families, baga dai sinda nagigiyahan maray kan saindang mga magurang ninhuli ta warara man ngani sa saindang presensya. Dayta po maninigaran na saro sa mga dahilan, ako nga ta dakulo na mga mag-aragom ang nagsusuruhayan, ang dahilan kayan mga tugang saro sa pinakaurog na dahilan iyo ang faithfulness. An issue manunungod sa pagiging dayupot sa lambang saro, lalong-lalo na sa saindang sinumpaan na pagkaminuotan na saindang aatamanon hanggang sa saindang kagadanan. Ay guda mga tugang nin sarong istorya manunungod digdi sa sarong lalaki na problemadong maray ninhuli ta nawawaraan sa iyang wallet. Bata bagong sweldo. Sabi niya sa iyang sadiri, sigurado ang sa kuyang agom dahil matubod na nawawaraan wallet ko kung sasabihin ko sa iya na wara akong may tataonin hurita wara ngani. So sa pagpara handal mga tugang kaining lalaki, sa pagparahana, pagpararumdom kung sa inawalatan sa iyang wallet, nakaagi siya sa sarong simbahan, in tamang-tama may ginigibong selebrasyon kan banal na misa. So padi mga tugang, an sa iyang sermon manunungod sa 10 tugon kan mahal na Diyos. So pigsaro-saro kan padi ining mga tugon na ini asin pig-eksplikar sa mga tao, sa mga nagsisirimba. Sa katahawan mga tugang kaining humiliya, so lalaki na dating mamunduan pandok ninhuli ta nawawaraan sa iyang kwarta, nawawaraan sa iyang wallet, biglang guminayagaya an sa iyang pandok. So ito pala mga tugang, na-realize kaining lalaki habang nagsisermon supadi kung sa inya nawalat an sa iyang wallet. So pagkatapos mga tugang kan misa, ining lalaki, grabe ang pagpasalamat sa mahal na Diyos asing duminulok duman sa padi. Ang nagparapasalamat siya duman sa padi. Sabi niya, Father, kasubago po paglaog ko digdi sa simbahan habang nagsisermon ka, problemado akong maray. Anin hulit na nawawara ang sa kuyang kwarta, nawawara ang sa kuyang wallet. Ngunyan, sa imong pagsermon, biglang naliwanagan ang sa kuyang isip. Asin narumduman ko kung sain ko nawalat ang sa kuyang wallet. So nagngalas po mga tugang so padi. Sabi kan padi duman sa lalaki, ano mo yamanoy sa mga tataramon na itinaram ko, an naging paagi o instrumento tanganing marumduman mo kung sain mo nawalat an sa imong wallet, an sa imong kwarta. Sabi mga tugang kan lalaki, pagtara mo, Father, na ikaanom na tugon, dai ka magdurog sa bako mong agom. Narumduman ko kung sain ko nawalat an sa kuyang wallet. Ito pala mga tugang, so lalaki, halik pa sana sa iyang number 2, duman niya nawalat an sa iyang wallet. Kaya pagsabi kan padi, dai ka magdurog sa bako mong agom, nagirumduman niya kung saan niya nawalat an wallet niya. Ang mga tugang, siringgan pigsabi ko subago, ang saro sa pinakadakula na issue, kung ata dakol na mag-aragom ang nagsuruhaya, nagbuburulagan, asing dakol na mga pamilya ang nararaot, iyo an issue manunungod sa pagiging faithful, pagiging dayupot kan mga mag-aragom. Pero para po sa kuya, ang pinaka-root o pinakadahilan, kung ata ining pagiging faithful, dai nagagampanan nin maray kan mga mag-aragom, iyo ta, dahil nasasabotan
kung ano ang sa indang responsibilidad o obligasyon kan ipinahayag ninda ang sa indang pagkaminuotan para sa lambang saro. Ano mga tugang ang buot sabihon kan pagkamuot? Kadaklan na beses, digdi po nagkakaigwanin problema. Sabi mga tugang ni San Pablo sa saro niyang mga surat, in this world there are three things that last: faith, hope, and love. But the greatest among these three is love. Ang pagkamuot na ini mga tugang, iyukuta na ang pagkamuot na dapat na nagahade sa puso kan lambang mag-aragom. Iyukuta na ini ang pagkamuot na magiging dahilan tanganing ang sa indang pagibahan, kasarabay ang sa indang pamilya, magdanay sagkod paman. Pero ang problema mga tugang, medyo sala o distorted ang pagkasabot kan kadaklan sa satuya kan tunay na kahulugan kan pagkamuot na ini. Ano man anggad mga tugang ang kahulugan kan pagkamuot na sinasabi ni San Pablo sa satuya? Sa English mga tugang, wala po ki-definite na definition ang tataramon na love. Pero sa lingwahe kan Griego mga tugang, very definite kung ano ang gustong sabihon kan love. Sa English, sabi ninda, ang kahulugan kan pagkamuot depende kung paano ini nakakaapektar sa sarong tao na namamatean ang pagkamuot na ini. Sabi ninda, pag sinabi mo da mga tugang na I love ice cream, I love wearing this kind of shirt, I love this car, or I love this thing, ang pagkamuot na iyan da mga tugang, sarong pagkamuot na nakadepende sa satisfaction na itinatao kan sarong bagay na sa imong namumutan. Halimbawa, pag nagsabi ka na gusto mo kan pagkaon na ini, you are saying that because in one way or another, ang pagkaon na iyan nakakatao nin satisfaction sa imo. Dahil ka masabi na gusto mo nin ice cream or I love ice cream kung dahil ka man nasisiraman o nasasatisfy kan ice cream na iyan. Dahil ka masabi na I love this kind of food kung ang pagkaon na iyan dahil man nakakatao sa imo nin satisfaction. Sa Greek mga tugang, ang pagkamuot na iyan is identified as an eros kind of love. Erotic kind of love. So gustong sabihon, ang namumutan mo ang sarong bagay, namumutan mo ang sarong pagkaon o kung ano pa man yan, dahil taiyan, nakakatao nin satisfaction sa mo. But definitely, this is not the love that Saint Paul is telling us. Bako ini mga tugang ang pagkamuot na dapat na ang pagkamuot na kaipuhan tang masabotan duman sa tinataram ni San Pablo sa tuya. But unfortunately, igwa pong mga tao, igwang mag-aragom na ang paghuna ninda, siring kaayan ang pagkamuot na dapat mamatayan ninda bilang mag-agom. Itong ang pagkamuot nakadepende sa satisfaction na itatao kan lambang saro. Garubaga mga tugang ang paghiling sa agom sarong bagay na pagdain na nakakataon ng satisfaction sa iya, babayaan na. So iyan po ang kadaklan na beses na nangyayari. Pero bako po iyan ang pagkamuot na sinasabi ni San Pablo, bako iyan ang pagkamuot na sinasabi kan sa tuyang kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon po, nadangog niya to, na sabi duman, ang sa tuyang kagurangnan na sa Jesucristo, nagdusay kan sa iyang buhay, tanda kan pagkamuot sa satuya, tanda kan pag-utob niya sa kabutan kan mahal na Diyos. Ini po ang tunay na kahulugan kan pagkamuot. Sabi kan sa tuyang kagurangnan, there is no greater love than this, than to lay one's life for a friend. Than to lay one's life para sa imong tugang. So gustong sabihin mga tugang, sa pagkamuot na dapat nagahade sa puso ta, sa pagkamuot na dapat yaon sa mga mag-aragom, ang pagkamuot na iyan, igwa kan element nin pagsakripisyo, paglingaw sa sadiri. Ninhulita, kung ika tunay na namumuot,
sa imong tugang, lalong-lalo na sa imong agom, kaya mong gibuhon ang gabos, magsakripisyo, minsan kan sa diri mo kaugmahan, minsan kan sa diri mong kamawotan, minsan kan sa diri mong buhay, tangani sanang maipahiling mo o maipahayag mo ang pagkamuot na iyan. Ang hapot mga tugang, sangon niya na panahon, pirasa na sa mag-aragom ang tunay na nagsasabuhay kan kahulugan kan pagkamuot na iyan. Na kayang magsakripisyo, kayang lingawan ang gabos para sa kaugmahan kan sa indang namumutan. Mga tugang, ang pagkamuot sa laog kan kasal, sa laog kan mag-aragom, sarong pagkamuot na committed. In fact, bako lang commitment ang love na ini, kundi it is a total commitment. Bako lang ito mga tugang na simple involvement. Pero ang problema, may mga mag-aragom na ang paghuna nindaan sa indang pagibahan hanggang duman lang sa level kan involvement. Involved kami sa lambang saro, pero wala itong idea kan total commitment. Ano ang pagkakaiba mga tugang? Paborito ko ining istorya na ini to identify the difference between involvement and commitment sa laog kan mag-agom. Sarong aldaw da ang mga tugang, so urig tapos so manok naguuron. Sabi kan, urig duman sa manok, what shall we have for breakfast? Then the chicken suggested, maybe we can have ham and egg. Sabi kan manok, I will produce the egg and you will produce the ham. Pero sabi kan urig, day pwede. Sabi man kan manok nga, day pwede. Sabi ko na sa imo, ako ang mataukan bunay, asin ika ang mataukan ham. Then the pig insisted na day talaga pwede. Then sabi niya, sa pag-explain duman sa manok, para sa imo, to produce an egg needs only a simple involvement. But for me, to produce a ham needs a total commitment. I need to die first before I can produce a ham. Kaipuhan kong magadan mo na, tanganing ako makaproduce ning karne. At totoo baga mga tugang, ang manok, dahil man niya kaipuhan na magadan, magsakripisyo kan buhay niya, tanganing magproduce nin bunay, nin egg. Pero an urig, bago tama pakinabangan, kaipuhan na, katayon mo na, gadanon mo na, tanganing makuata o mapakinabangan ta an sa iyang karne. At parehas man mga tugang sa sarong relasyon, lalong-lalo na sa mag-aragom, lalong-lalo na sa laog kan kasal. Kaipuhan ang pagkamuot o ang relasyon na igwasinda sarong pagkamuot, sarong relasyon na nakabase mga tugang sa total commitment. Inisupig sasabi ta kasubago, na kaipuhan, handa ka na lingawan ang sa imong sadiri, handa ka na lingawan ang sadiri mong kamaawotan, sadiri mong kaugmahan, ang sadiri mong buhay, tanda kan pagpahayag mo kan sa imong pagkamuot para sa imong agom, para sa imong tugang, lalong-lalo na para sa satuyang kagurangnan. Ang hapot mga tugang, si Isay o pirana sana ang kayang magsabuhay kan tunay na kahulugan kan pagkamuot na iyan. Kaya po kung nagpaplano pa lang kamo na maglaog sa estado nin pag-agom o magpakasal, pag-isipan nindunin marhay. Hilingon kung kaya ining panindugan, hilingon kung kaya ining isabuhay. Sabi nga kayan, kung madesisyon kang mag-agom, bako yan madali. Bako yan garo sarong pagkaon na pag dai mo gusto o mainit, basta mo na sa nailuluwa. Bako po, once na nagdesisyon ka mo, kaipuhan na hampangunindo, ang obligasyon na iyan. As in, dapat na masabotan na ang kahulugan kan pagkamuot na sa indong ipapahayag sa lambang saro. Ini mga tugang ang sarong agyat na itinatao sa tuya kan sa tuyang kagurangnan sa satuyang selebrasyon ngunyan na Domingo. Pinapaginumdum kita gabos, lalong-lalo na ang mag-aragom, na kaipuhan nindong panindugan ang sa indong obligasyon bilang mag-aragom. Kaipuhan na padagos ka mong maging dayupot sa lambang saro. Minsan sa anuman na sitwasyon, anuman na pangyayari na pwedeng umabot sa indong buhay. Kaipuhan na panindugan nindo ang desisyon na iyan.
Asin urog sa gabos mga tugang, kay puan nindong hagadon, ang danay na pagtabang kan sa tuyang kagurangnan. Bakong pasil, an mag-ako kan responsibilidad bilang ama, asin ina, asin mabilog nin sarong pamilya. Pero sabi nga ni kayan, sa tabang kan mahal na Diyos, lalong-lalo na kung tinatawan nindo nin lugar, ang mahal na Diyos, sa buhay nindo, sa buhay kan sa indong pamilya, minsan ano man aklaseng kadipisilan, ano mabot, kung yaon ang sa tuyang kagurangnan, iyan makakaya nindong malagpasan. Sangaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog po ang gabos, asin ipahayag taan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos sa nahiling asin day nahiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa toong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos ka nama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa itong mga tao, asin huli sa itong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria asin nani tawo, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sa kutsagadanan sinlubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, naggutukaw sa tokan ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan, an sa iyang kahadean ding katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay baka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapaing pagtubod sa bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwatin magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ipamibi niya toan sa tong simbahan, gobyerno, asin mga mag-aragom sa satong banwaan, an sa tuya pong simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An mga lideres kan sa tong simbahan, magimanlugod sindang dayupot ki Kristo, sa paagi kan sa indang pagsabuhay kan sa indang sinumpaan na bukasyon, din pagdulot nin buhay sa Diyos, asin banwaan. Mamibi kita. Para sa tong mga lideres sa gobyerno, lugod magisindang dayupot sa indang sinumpaan na mga tataramon, na maglingkod sa gabos sa namamanwaan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mag-aragong, lugod mapakusog man kan Diyos, ang sa indang pagkamot sa lambang saro, as sinabuhay sinda, susug sa indang sinumpaan sa lambang saro, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga mag-aragom na nasa kadipisilan, ang pagliwanag ni Kristo, magiman lugod sa indang dalan, sa pakipag-ulian asin pagsinarabot sa botan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos na makakamhan, ang gabos, ginibo mo dahil sa pagkamuot, tukduan mo kaming mamuot sa imo, asin maging dayupot sa imong mga tugon, magabayan man lugod kami ni Kristo sa imong aki, kasaro kan banal na Espiritu, Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Para kasing
Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ng atang sa ima kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, ako ang mga sakripisyong tinugdas kan sa imong mga tugon, asin huli kan mga banal na misteryo na samong sineselebrar, susog sa katungdan ng tamang paglingkod, magkanigong utuba, an pagpabanal kan pagtubos mo sa mo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang namundag sa Birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtausamo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nag-aawit. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos din mga upo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan. Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan. Paladanan nilaigid sa ngalan kan kagurangnan. Osana, Osana sa kaitaasan. Osana, Osana sa kaitaasan. Osana, Osana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buo, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkua siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Asin itinaos sa iyang mga disipulos, naahan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, naidudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinaos sa iyang mga disipulos, naahan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan,
na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamalekanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa kod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo hagurangnan kan tinapay nin buhay asin kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa na nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aking mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian. Nangangahas kitang mahagsabi.
pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ankaha tuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging danay natalingkas sa kahasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imoan kahadean, asinan kapangyarihan, Siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, are paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, magpatinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Pero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan na ginawa, kaerapi kami. Pero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan na ginawa, kaerapi kami. Pero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan at ginawa, tawi kami ni katuninongan. Mga tugang, uyas sa Jesucristo an kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasalan kan kinaaban. Paladan kitang mga inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin sa kong kalag, mauumayan. Pangantaman lugit akan hawak kasing dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday ko mahimo ng an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, nadara ko sa espiritual na paagi, an sa kuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako simbahan na katoliko, sa paagi kan mga kamotin padi,
na minaatang kan sa imong amurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sa kuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mayara ko ni Jesus. Tawan sa kalag ko andeng katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganingan sa imong dugo maglinig. An sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Jesucristo, namutan mo si mong banwaan, sa Eucharistia itinao mo, ang pagkamot asin ang buhay, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, ikagurangnan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Kagurangan, Jesucristo, tinubos mo ang katawohan sa sakramento na tinugnas mo, nagtao sa muling kaligtasan, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, ikagurangnan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, ikagurangnan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, warasan na kami, mahimahaan asin mabasog kan mga sakramentong inako, sagkod na kami maging siring sa samong pinapakinabangan, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna tabi mga tugang para sa nagkapirang mga paisi. Primero po ang sa tuyang second collection, tabang po niya to para sa mga seminaryo kan sa tuyang diocese. Then ikadua mga tugang, manunungod sa
paglikay sa COVID-19. Sa padagos niya itong paglikay sa COVID-19, ang parokya ni San Rafael nagpapagirumdom na pirmi pong magsuulog ki face mask as in face shield sa laog kan sa tuyang simbahan. As in ang mga 18 years old below, as in 65 years old and above. 65 years old above, dai pa po tinutugutan sa laog kan sa tuyang simbahan. Hagad mi po ang maigot na kooperasyon kan gabos sa bagay na ini. Siguro araman po nindo na just the other day, Albay, nakasabay na naman sa under GCQ. Kaya ang sa tuya pong diocese, sa tuyang banal na obispo, mahal na obispo, pero may nagpapagirumdum sa muya sa mga parokya na magsunod po sa mga protocols na ipinapasunod sa tuya kan sa tuyang gobyerno. Then ikatulo mga tugang, manunungod po sa tuyang Catholic Cemetery. Pinapagirumdom ang gabos lalo na sa igwa ni Moroso sa Legazpi Catholic Cemetery na nagpalubong kan 2014 until 2015. Tabi pakiasikasuho na sa lalong madaling panahon. Para sa ibang detalye, magbisita na sana po sa opisina kan sa tuyang parokya. Then para po sa latest donors kan sa tuyang parokya, igwang mga anonymous na nagtao, igwa pong nagtao ni 9,000 pesos, duwang 3,500 pesos, duwa man na 3,000 pesos, duwang 2,000 pesos, then may 1,000 pesos, 700 pesos, then tulong 500 pesos. Si Mr. Lee Tuong nagtao po nin 30,000 pesos. Then Paula Brown nagtao man po nin 25,000 pesos. As in ang Neo Communities nagtao po nin 1,170 pesos. Nagpapaisi as in nagpapasalamat ang sa tuyang namumutan na kura paroko, Father Dave Ramoso. Matindog na po. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo asin maghagad nin bendisyon sa mahal na Diyos. Bendisyonan kamo kan Diyos nin gabos na karangahan asin iwara sa indoan katuninongan sa gabos na aldaw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Iligay niya kamo sa gabos na kaurasaan asin pasarigon an sa indong puso sa iyang pagkamuot. Amen. Papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot, nganing an sa indong gibo sa buhay na ini, magdara sa indo nin kaugmahan sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bindisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anamaan aki asinan Espiritu Santo. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pakanta po sa tuyang kagurangnan. Good morning once again.